Ho estrutura tomak husi RAEOA, husi leten to'o iha kraik. Prezidente Partidu Demokrátiku, orgullu tebes ho Oekusi. Líder partidu ne'ebé maka konsistente, partidu ne'ebé ke firme atu konstrui nasaun de direitu demokrátiku, firme mós oinsá Timor-Leste mosu. Firme mós oinsá odamatan Oekusi ne'ebé ke nakloke, para depois Timor-Leste ne'e mós sai Timor-Leste ida ne'ebé maka ohin sai orgullu ba ita hotu i rekoñese iha mundu internasionál. Liuhusi dalan Oekusi duni. Tanba ne'e Partidu Demokrátiku iha tinan ida-ne'e, tanba ne'e eleisaun antesipada, ne'e maka reafirma ita-nia timoroan, loke ita-nia kampaña primeiru iha duni Oekusi. Ne'ebé povu sira, inan-aman sira, ita orgullu, ita haklaken ita-nia istória, haklaken ita-nia identidade. Ho ida-ne'e, Partidu Demokrátiku husu ba inan-aman sira hotu atu harohan nafatin ba Maromak, para atu bele fó grasa ba ita, tanba Oekusi duni maka loke odamatan atu oinsá Timor-Leste oin sai kristaun. Maibé ita lolo liman nafatin mós ba relijiaun seluk-seluk para atu buras, atu bele tane katak ita povu ida ne'ebé ke fiar-na'in. Tuir partidu ne'e haklaken duni iha ita-nia filozofia ou ita-nia ideolojia katak ita partidu ne'ebé ke fiar-na'in, partidu ne'ebé ke defende duni Igreja Katólika, partidu ne'ebé maka fó liberdade i fó fatin mós ba komunidade muçulmanu, ba kristaun, ba fiar oioin ne'ebé maka ita ida. Kompañeiru sira hotu, ohin ita mai afirma i reafirma ita-nia pozisaun para ita hateke aban komesa hahú iha hateke bainrua iha Lorosa'e. Iha ohin no aban ita loke iha fatin ida-ne'e. Bainhira ita hahú husi liu Lorosa'e mak mai, husi rai ulun mak mai, husi Lautein ita loke iha Iliomar. Ne'e atu hatudu de'it katak ita jerasaun kontinua duni. Ita jerasaun ida ne'ebé ke hatene an duni, i hatene para atu hodi nasaun ne'e ba oin, atu hatene duni atu hodi rai ne'e ba oin. Ne'ebé afirmasaun ita hotu iha ohin loron, ne'e hatudu ita-nia konsisténsia ba konstrusaun Estadu. Hatudu ita-nia valór relijiaun katólika ne'ebé maka loke odamatan husi Oekusi maka ba rai Timor laran tomak. Iha rai ida-ne'e iha fatin lubuk ida ne'ebé ke lulik husi Santo António to'o santa sira lubuk ida iha fatin ida-ne'e. Ita sei harohan, sei hamulak nafatin para i depois Partidu Demokrátiku sei buras tanba kór ida ne'ebé ke azúl, kór Nossa Senhora nian. Kór ida ne'ebé maka ita tau ba ne'e, kór esperansa nian. Ita hakarak ida-ne'e tenke buras iha Timor laran.